A lu ai shana de rai u ga, KBC ngu na online TV mungga lamang hpe madat nga ai tsawra ai nu wa mungchying shawa yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law. Dai na de kalang mi bai, ngu na gyit hkai dap hpaw awn hte komiti manaw manang ni yawng hpe chyeju dum ai, ndai lamang hpe sha-ang ya majaw, Karai Kasang hpe mu chyeju dum ai. Dai na de anhte jawm myit na matu gaw, ya ndai lapran gaw kanu kawa ni jawng grai lata ra ai, jawng kaja, gara gaw jawng kaja, atsawm sha sharin ai hrama kaja ni nga ai kun, kaja ai kun, ngai na kasha hpe gara kaw bang na, nga na, jawng kaja tam hkawm ai lata ai ten mung rai nga ai. Anhte a sak hkrung ai aten laman hta kaja ai hpe hkrai grai ra sharawng ai ni hkrai rai nga ga ai. Lang rung lang rai hpe mung, grau kaja ai, grau tsawm ai, grau hkrak ai, brand nga ai, mying nga ai, ndai mying kaba ai, mying kaja ai rai hpe lata chye nga ga ai re. Lusha hpe rai timung, gara seng kaw, mying kaba ai, grau sha mu ai, grau kaja ai, ga shadawn, lungga pa kaw i, tsin awng kaw i, kaga law law nga na re, ndai zawn re, kaja ai baw hkrai, grai hkan tam ai, lata la ai, ahkying aten rai nga mali ai re. Dai majaw, dai na de anhte n-gun jawm la na matu, Chyum laika hpe ngai hti na nngai. Ga Shagawp laika daw ba 22, kaji 1 hte 4 hpe hti na nngai. Arawng lu ai amying hpe sutgan hta grau nna lata la mai nga ai. Masha wa tsawra ai gaw aja gumhpraw hta grau kaja nga ai. Myit nem ai hte Yehowa hpe hkrit hkungga ai akyu gaw sutgan, arawng sadang hte asak rai nga ai, nga nna ga shagawp sara wa tsun da nga re. Ga shagawp sara wa gaw, mungkan na sutgan hte arawng lu ai mying, mying kaja hpe lata na rai yang, ndai lahkawng kaw na lata la shangun yang, arawng lu ai mying hte amying kaja hpe she lata la u, ngu na tsun da nga re. Dai ni, ndai amying jaw ai lam ni gaw, mungkan hpe nhtoi jaw lu, akyu jaw lu, manu dan ai, amying lachyum rawng ai, myit mada shara jaw ai amying shingteng hpe shamying ai lam ni rai nga ai majaw, dai na anhte n-gun jawm la ga ngu mungga ga baw hpe, arawng lu ai mying, amying kaja, ngu nna jaw mayu ai hku re. Ndai zawn re, mying jaw ai lam hpe, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, Madu Yesu kaw kyu hpyi shaman majai na, amyu htunghking labau nga ai hte maren jahtawng htu ai hte, ma shangai wa ten amying shingteng jaw ai lam rai nga ai. Ndai amying shingteng Madu Yesu kaw kyu hpyi shaman ga tsun nna, asak kaba sai ni, kaji kawoi ni, hpung up sara ni, shanam bang ai, jum bang ai, shan jahkraw, nga jahkraw ni bang na amying shingteng hpe jahtawng htu jaw ya lam rai nga ai. Shanam bang ai gaw, n hkru n shawp ai matse labe, awu asin, jinat tsadan, mahkra ndai ma gaw n du n pru ga, tsan shakang kau ya ga, bang ai lam hte, ajum bang ai lam gaw ndai ma kaba wa yang, jum zawn masha yawng hpe mu shangun lu na, namchyim rawng ai, manam shakram yat wa hkyen ai hpe, jahkoi kau ya lu ai, namchyim ajum hpe bang ai rai nga ai. Shan jahkraw bang ai gaw, n-gun ja ai, magrau grang ai, amyu sha ni a ningbaw ningla tai wa na matu, grai kaja ai amying shingteng hte woi awn lu ai ma rai wa u ga, bang ai lam hpe chye lu ai. Nga jahkraw bang ai lam mung, nga zawn katsi pyaw na, si mani ai hte mayat maya gumja gumhkra, law htam wa let mungkan hpe tsawm jahtap lu ai, shadang sha shayi sha rai u ga, ngu na amying shingteng jaw ai lam hpe mu lu nga re. Dai majaw, anhte hpe grai manu dan na jaw ai amying ndai ni gaw, grai manu rawng ai, lachyum rawng ai, masha law law a matu akyu pru ai, nhtoi jaw lu ai mying ni rai na matu ra ahkyak nga ai. Ngai doi mai wa masha hpe gade ram shapawt kau sai kun? Gade ram myit sharu shatsang kau sai kun? gade wa mi pri shapru kau sai kun, gade wa shayawn kau sai kun, gade wa mi myit kataw kau shangun sai kun, ngu ai hpe myit yu mai nga ga ai. Chyum laika na amying shingteng ni hpe yu ai shaloi, Yesu ngu ai gaw yubak kaw na hkye hkrang la ai wa ngu ai lam hpe mu lu ai. Mawshe ngu ai lachyum mung, hka hta na shi hpe shaw la ai wa ngu na mu lu ai. Daniela ngu ai lachyum gaw, Karai Kasang gaw nye a tara agyi nga hpe mu lu ai. Yawsep ngu shamying ai lam mung, Yehowa Karai Kasang gaw ngai hpe jat wa shangun u ga, kahtap jaw ai wa, ngu ai hpe mu lu ai. Ndai gaw laika langai kaw hti la lu ai, shan chyang dinghku langai mi mung anhte Wunpawng sha ni zawn, ma grai law lu ai lam hpe chye lu ai. Ma nau law lu na, mying n chye shamying mat na, hpang jahtum na ma hpe gaw, enough, ram sai, ngu shamying ai hpe mu lu ai hku re. Nkau mi chyawm gaw, pyaw na matu shamying ai lam hpe mung mu lu nga ai. Rai timung, ndai amying shingteng ni gaw, grai arawng lu ai, kaja ai amying, masha lang lang a matu, manu rawng akyu pru nhtoi jaw lu let, chyeju hkrun lam de woi wa ai, hkye hkrang la ai, yubak kaw na shalawt la ai mying ni re hpe mu lu nga re. Mare kahtawng mying ni hpe mung, Eben-Eza nga hpe yu shaloi, Yehowa anhte hpe ya du hkra karum ma ni ai. Ga shadawn Bethela nga jang, Karai Kasang a nta, ndai zawn re ni hpe law law hpe mu lu nga re. Dai majaw, arawng lu ai mying, amying kaja lu na matu gaw, grai machyi hkam ra ai, asak hte galai la ra ai, arang bang ra ai, hkam sharang ra ai, ap nawng kau ra ai, grai shakut shaja ra ai, ngu hpe mu lu ai. Ga shagawp sara wa tsun ai gaw, sutgan, ja gumhpraw hpe n mai myit marin ai, n mai lawhpa ai, n mai lata la ai, kaja ai amying she lata la u, ngu na tsun da nga ai. Dai majaw, amying kaja lu na matu, anhte a amying kaja ni, Karai Kasang a mungdan asak laika buk hta rawng nga lu na matu gaw, daw jau ra ai, shagrit shingnyam ra ai, ngu hpe mu lu ai. Karai Kasang a mungdan shang lu na matu gaw, shagrit shingnyam ai hte daw jau ai ni shang lu ai, ngu hpe mu lu ai. John Wesley tsun ai gaw, chyum mungga gaw sumsing mungdan de gara hku du wa lu na hte, gara hku asak laika buk hta amying rawng lu na, ngu ai hpe ka da ai laika re, ngu na shi tsun da ai hpe mu lu ai. Dai majaw, shagrit shingnyam ai hte daw jau ai, dai ni anhte Karai Kasang a bungli hpe bawnu hte n re sha, masin salum sinda kaw na myit mang let daw jau ra hpe mu lu ai. Bawnu hte galaw ai shaloi gaw shut shai wa lu nga ai, bawnu ngu ai gaw karum ya na matu re. Dai ni na aten hta lu su nga mai ai, arawng aya lu ai ni hpe daw jau na matu gaw grai loi la nga ai. Matsan mayan re ni hpe, mying n lu ai ni hpe daw jau karum na matu gaw grai yak ai ngu hpe mu da lu ai hku re. Daw jau ai ngu ai shaloi, dinghta ga hta akyu n lu timung, Karai Kasang a mungdan hta amying lawm lu na matu, kamsham myit kaba hte daw jau ai lam hpe mu lu ai. Mayak manghkang ni law law rai tim, Karai Kasang hpe mara n shagun ai, lit lu ai myit jasat hte, lit la gwi ai hte daw jau ai lam hpe mu lu ai. Sharawng awng ai hkungga, chyoi pra ai hkungga, hkrung ai hkungga ni hte daw jau na hpe mu lu ai. Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga hte Karai Kasang a mungdan hpe dingdaw na, shadawn na tsun da ai. Mungkan a mungdan hpe gaw arawng aya hte, ahkaw ahkang hte shadawn da ai, galaw mai ai lam tsun nga ai. Karai Kasang a mungdan chyawm gaw shagrit shingnyam ai hte daw jau na matu she mai ai ngu lam hpe Madu Yesu tsun da nga re. Dai ni ndai hpe yu ai shaloi, anhte hpung masha ji nban yawng, hpung up sara ni, hpungtau ni, hpung ningbaw ningla, hpung masha shada, dai ni na ahkying aten hta gaw, shagrit shanyem let daw jau ai lam grai ningra wa hpe mu mada lu ai. Shada da, shagrit shanyem ai hte karum shingtau hkat pawn ba hkat ai sha n rai yang, arawng lu ai mying, mying kaja lu na matu n loi nga ai. Sumsing mungdan asak laika buk hta mying rawng na lam mung n tsun nga ai. Gade daw jau tim shagrit shanyem ai myit n rawng yang, grai shakut na galaw dum tim shagrit shanyem ai myit n rawng yang, kaman sha re, ngu tsun da nga ai. Kalang lang, anhte kau ri ni tsun chye i, ngai kaman da rai nga, nga na, lam shagu hta ngai, ngai chyu, ngai lawm yang, ngai ram ai, ngai ngu ai hte, rai dum ai, chye dum ai, gumrawng ai, shakawng ai hte, masin salum kaw na daw jau ai n rai yang gaw, anhte a mying kaja ni asak laika buk hta lawm na n loi nga ai, ngu hpe mu mada lu ai re. Daw jau ai a majaw lu la na akyu ni gaw, ngwipyaw simsa lam hpe shabyin ya lu ai, wuhpung wuhpawng hpe galai shai shangun lu ai, manang ni kaw na shagrau shatsaw ai hpe hkam la lu ai, prat a galu kaba wa na npawt langai re ai ngu hpe mu lu ai, manang wa hpe rawt jat galu kaba wa shangun ai lam re ai hpe mu mada lu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, shagrit shanyem ai hte lam shagu hta daw jau let, anhte a amying kaja Karai Kasang a mungdan asak laika buk hta rawng nga na matu grai ahkyak nga ngu hpe mu mada lu hku re. Nambat lahkawng hku na gaw madat mara ai lam. Yu u, madat mara ai lam gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku galaw ai wa gaw sagu la sautung hta grau kaja nga ai, ngu na 1 Samuela daw kaba 15 kaji 22 bi daw hta tsun da nga ai hpe mu mada lu hku re. Ndai gaw, hpaji ninghring Benjamin Franklin wa gaw madat mara lam hte seng nna, gumshem ai du ni hpe ninghkap ai lam gaw Karai Kasang a ga madat mara lam re ai, ngu tsun da ai. K. Packer wa bai tsun da gaw, madat mara lam n nga ai gaw, myi kyaw ai majaw re, ngu tsun da ai. Myi mu ai masha yawng gaw madat mara nga ai. Bonhoeffer wa bai tsun ai gaw, mungga 100 hta madat mara ai lailen langai mi gaw grau manu dan nga ai, ngu na tsun da hpe mu lu ai. Chyum mungga hta, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 7 kaji 24 kaw na 27 laman hta, mungga hpe madat mara let, hkan nang hkan sa ai, hpaji rawng ai wa gaw gap ai nta, hpaji rawng ai wa gaw lunghkrung ntsa kaw dum nta gaw gap da ai majaw, laru ru hka kaba wa, nbung kaba wa na wa adawt timung, n kadawng ai sha, ngang ngang grin nga ai hpe, Madu Yesu ga shadawn jaw da ai. Masha angawk ai wa, madat mara lam n nga ai wa gaw, zaibru jang kaw nta gap da nna, laru kaba wa, marang kaba htu wa, nbung kaba bung wa na, dai nta hpe wa ahtu hkra shaloi, nyawk rap rai hten run hten tsam mat ai hpe, Madu Yesu ga shadawn jaw da nga ai. Ehpesu laika daw kaba 1 kaji 1 hte 4, Pru Mat Wa laika daw kaba 20 kaji 12 kaw mung, anhte kashu kasha ramma shayi dang sha ni hpe, dai mungdan hta nga mu nga mai ai hte asak galu lit ga, nnu yan nwa hpe hkungga lara di u, nnu yan nwa a ga madat u, nang nga mu nga mai na, asak galu na, ngu na tsun da nga re. Tsawra ai ramma shayi dang sha ni, dai ni na ahkying aten hta kanu kawa tsun ai, sara sarama ni tsun ai ga hpe grai lale mat wa ai, madat mara lam ningra mat wa ai ni hpe grai mu mada lu hku re. Dai majaw, anhte a galu kaba wa na, anhte a chye chyang wa na, masha law law a matu anhte hpe shamying da ai, amying shingteng, chyeju hpring ing na, kabu lu na, simsa lu na, akyu jaw lu na, manu dan lu na, lachyum rawng lu na matu gaw, madat mara lam grai ahkyak nga ai hpe mu mada lu hku re. Karai Kasang a chyum mungga hta Daniela a lam hpe yu ai shaloi, Daniela hte shi a manaw manang ni, Babilon hkawhkam Nebuhkadneza, Yerusalem mare hpe yawng jahten sharun kau na, ndai ramma shadang sha ni hpe Babilon mung de rim mat wa ai shaloi, shanhte a amying ni hpe yawng galai shamying kau ya ai, laika aga ni hpe galai na sharin kau ya, hkawhkam htingnu kaw bau da ai. Daniela a mying hpe Belteshazzar, Hanania a mying hpe Shadrak, Mishaela a mying hpe Meshak, Azaria mying hpe Abednego ngu na shamying galai kau ya let, hkawhkam wang kaw bau da rai timung, ndai Yuda shabrang mali gaw Karai Kasang hpe tsawra ai, kamsham ai, manoi ai, ji woi ji wa ni a matsun maroi mungga hpe kaji mi pyi lale ai lam n nga sha, madat mara let hkan nang hkan sa ai hpe mu lu ai. Shanhte a amyu htunghking ningli hpe grai tsawra ai, myu tsaw myit hpring chyat ai ni re, mung tsaw myit hpring chyat ai ni re, Karai Kasang kaw si hkra maju jung ai ni re. Dai majaw, shanhte a mying ni yawng hpe galai kau ya, aga laika, htunghking ningli mahkra galai kau ya rai tim, shanhte a Yuda amyu htunghking lailen makam kri dung nga ai re ai majaw gaw, shanhte hten run hten tsa lam n nga ai. Nebuhkadneza hkawhkam a man e, mungchying shawa a man e, myi man pa lu nga ai. Lusha hte gunglau ai rai timung, n hten n tsa nga ai. Dai majaw, wanhtung hta kabai bang kau tim asak lawt lu ai, hkanghkyi lawng hta kabai bang tim asak lawt lu nga ai. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni mungdan shagu de chyam bra nga saga ai. Dai mungdan na amying ni hpaji hparat hkum sumhpa lu nga na saga ai. Re rai yang, ndai Yuda ramma ni a lam hpe yu ai shaloi, makam kri dung ai, si hkra maju jung ai, myu tsaw myit, mung tsaw myit hpring tsup nga ai majaw, gara kaning re shara de du mat wa tim, shanhte a mungdan hpe bai wa gaw gap lu ai hpe mu lu hku re. Dai ni, ndai zawn e, madat mara ai, daw jau ai, amying shingteng kaja lu na matu, ngai naw kaji ai ten hta, tsam manga naw re ai shaloi, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung kaw na mawdaw lam htu shangun ai, Tapata Leng kaw na Maija Yang loi je makau du hkra, mawdaw lam hpe htu ai shata numra, sa yup sa sha na htu re, ngai tsang manga sha naw re, rai timung, nta langai mi kaw na langai langai n sa n mai nga majaw, anhte nta kaw na ngai shakut sa sai. Shat shadu jaw ai hpa hka shadu let sa karum ya lu sai. Hpa baw myit mada na, hpa baw chye na mung n re. Rai tim, dai ni ngai asak kaba wa ten hta, ndai anhte htu da mawdaw lam gaw, grai pri nyem tsawm htap ai hte, mawdaw ni, sengke ni, masha htaw htaw ya ya, lai lu hkawm lu ai shaloi, grai myit dik ai, grai kabu ai. Dai ten hta, salang wa gaw, "Ma ni e, shakut mu, nanhte a amying kaja lu mayu yang, nanhte a labau tsawm mayu yang, nanhte mungdan asak laika buk hta amying lawm mayu yang, grai tsawm ai mawdaw lam htu mu, shakut mu," nga na ningdau ai hpe dai ni du hkra, ngai na na gaw rawng taw nga re. Dai majaw, tsawra ai nu wa, mungchying sha, ramma ji nban yawng hte e, anhte a amying shingteng lu na, kaja na, rawng na, asak laika buk hta mying rawng nga lu na matu gaw, Madu Yesu hte rau, Madu Yesu a mying hpe jum mu, Madu Yesu a mying hpe hpyi mu, Madu Yesu a mying hpe kam mu. Shakawn Mahkawn hti hkum 218 kaw, grau ai mying, pyaw ai mying, Yesu a mying ningsang hpe la u, ngu tsun nga ai. Myit hkyi lit li ai masha yawng ngwipyaw kabu gara lu na, yubak kap ai ni yawng hpe makawp maga ya na, ru tsang yawng kaw na shangwi shapyaw na, Madu Yesu a mying hpe jum nna, kam nna, hpyi nna, manoi mu, ngu ai mahkawn hpe mu lu hku re. Dai majaw, grau ai mying, pyaw ai mying, mungkan myit mada shara, grau ai mying, pyaw ai mying, sumsing na kabu shara, ngu na Yesu a mying ningsang hpe shakawn shagrau nga re. Dai majaw, dai na hpungdim hku nna, Chyum laika, Mahte a kabu gara shiga laika, daw ba 5 daw kaji 14, nanhte gaw mungkan ga, nhtoi hte dinghta ga, ajung rai nga myit dai. Tsawra ai nu wa ni yawng kabu gara ngwipyaw let, anhte a arawng lu ai mying, amying kaja hpe sumsing mungdan asak laika buk hta rawng lu hkra, jawm shakut sha sa wa ga law.